Nabo arimi ba kiwanda kia Riankune ni boritie thirikari gutonyera andu acio utongeria kiwandene kiu. Kuringana nabo, ni ati utongeria bwa kiwanda ni bubekite mundune kiri mantu ja mirandi, untu buria butumite mbecha ciao igatumika buthuku na nandi batikwenda atongeria bau kairi. Martin Mugambi nacio tariria. Nkuja niona gitumende iciumirite na kurugamia kiwanda gia kaua kia Riankune wandi ya Chogoria. Kuumania na utongoria bwa kiwanda giku kugaukana nontu bwa mathabu na uthii na mbere bwa kiwanda giki. Na kaua kabati kutua riti, antu bakamenya kaua kone ni kari. Ni kari. Kabatari ruta rekondi ya kaua, bamenya kwi kaua, gatikari bakeruta riti. Kana ita kwa summary. Kabatari ita bamenya kaua, ni ntiganu, ni ntiganu. Arimi ba kaua ba kiwanda giku bagitaragiria bura bo baturaga mwinduni kuumania no mothii ma mbere ma kiwanda giku. Utongoria bura buri gitini butakwenda kubera kiria kirijaga kiria kingi kiri kiwanda giku kiao kwa mianka. Kiama gitiruta 20% gitigite cheki itio, kwina kaua batigite thokoni. Kwogu kiu kia mbere ni wamba nontu barutire 20% ki mbeca iriku. Society ino gia keri ni ndictatagwa, i undictator munene nontu nukwigua kiama gakigauranitue. Twijite aa nontu factory ya Riankune, kaua ka December twariirwe na 43. Cheki yacoka kuuma nyuma ya 59,000. Riu murimi ni murie kaua, cheki yacoka yauma na murimi amurie ki? Kiu nikio malalamiko metu ma Riankune. Tu, riria twathurire kiama, kiama gitwathurire, Riankune ri akiama batano, lakini akiama bau barutaga wira ni akiama batha. Kaua getu ukaraira na turia tutigere tunini arona ni kaua gakega. Turai na kaua kaingi muno muno igita riri. Kaua kau kathi kendua na aria, tutimenya ni mbeca ciigana. Taraira rugongo rwetu aa twina kaua gakwona, kaua kaanitwe factory ino yonthe. Utimenya ni kiro ciigana tukethete, tutimenyaga mbeca iu ithijaga ku. Na muthuro, arimi baba bathiititie kurutaruta gitini akiama bonthe ba utongoria ba kiwanda giku, na kuthura atongoria bangi bajeru bara bakabaigaga weruni kiri mathabu na nkinya mothii na mbere ma kiwanda giki. Mathabu ni mathomagwa ni muthomi wa mathabu uria ejaga kuthoma, no namo matithagwa metukitue ni kiama gia antu batano, ni a kiama bathatu betukagia. Riu tiu buria tukwenda, turienda kiama gietu kithi kana thirikari ije iturutire mathabu aria Nkuni Society. Ima into cietu. DCO, uria urungamirite Thara, uria uturungamirite Maara, ona gacui watija, nuntu ki, nwe chairman gwi kiwango kiria ira ki DCO. Riu DCO na atitethia Riankune nuntu a kiwango kiria gitaga atia? Airagirwa, nuntu mucemanio gatwatiririe DCO airite nuntu gwi kiwango airiritwe. Riu mucemanio ukorejete na lazima nuntu guti bwa kuruta. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.